FIFA World Cup English Singani Kuntaruki official song Dai Dai Digi Shakira na Fanglakpa royalty ki Shenpham Khudingmak FIFA Global Citizen Education Fund da donate tawragani haina lauthokre Dai Dai gi track ase Burna Boy ga luinana Sony Music Latin da release tawkhibane amade New York ki Global Citizen now da utkibane campaign asidagi yamdrabada $1 million chamarom de FIFA World Cup English Singani Kuntaruk loijungai faubada fanglaba yai haina FIFA amasung malim gi miyamna panari Shakira Dai Dai dagi fanglakpa Shenpham Khudingmak FIFA Global Citizen Education Fund da donate tawragani haina lauthokiba asina malem gi marai bak thiraba angang kaya gi mahai masin tamba amasung sana khonabagi lamda chauna mateng pangba ngamlagani FIFA Global Citizen Education Fund da Sony Music Latin nasu campaign asidagi lakpa ahanba dollar lising chani yankai ga luinana ahenba donation sing haptuna mateng pangani hairi Shakira na makatan hai Mahake Las Mujeres Yanoyoran Turki ticket amamamdaki dollar amamam so donate tawduna mateng asida hapchilagani hairi Dai Dai de yauriba artist Burna Boy na hai World Cup ase malem pumbana amukta punna experience tominaba yaba yamna akhanaba thauram amane football amasung music ase tuna chatminaduna ani asigi marakta manaba kaya lei football amasung music na malem gi miyam pumba ase amatta oina punsin halli maramaduna FIFA World Cup ki official song Dai Dai da yauba fangba ase achoba khudong chaba amani haiki Panbeya badi July 18 da pangthokadoriba FIFA World Cup English Singani Kuntaru ki final numita Madonna amadi BTS ka luinana performance utkadori performance aduda Shakira na Dai Dai khudol tamdana malem gi miyam gi pukning chingsingadori FIFA na ahanbu oina half time da so utuna FIFA Global Citizen Education Fund da support togadori